¿Sabías que las cucarachas pueden vivir sin cabeza? Es cierto, y todo se debe a su increíble sistema biológico. A diferencia de nosotros, no necesitamos su cerebro para respirar, ya que lo hacen a través de pequeños orificios en su cuerpo, llamados espiráculos. Además, tienen un sistema circulatorio abierto, por lo que no depende de la presión arterial como los humanos. Pueden sobrevivir varios días, hasta que mueren de hambre. La naturaleza siempre encuentra maneras sorprendentes de adaptarse. Increíble, ¿no?